Биз бусагъатда Нальчик шахарны арасында Бечелланы Ильясха къонакъгъа келгенбиз. Келгенибиз да къууанч хапар бла байламлыды. Бюгюннге дери бола келген кёп кърал саугъаларына къошакъгъа энтта да ма алгъаракъчыкъда Къабарты-Малкъар Республиканы эм сыйлы саугъасы, республиканы жамауат жашауна юлюш къошханы ючюннге деп аллай бир саугъа берилгенди. Ма былайда кеси да. Дагъыда былайда энчилеп къояргъа керекди, бу саугъала кёпдюле, ишине къыйын салгъанына кёре болурла. Ма бу да Россия Федерацияны ордени, Шохлукъну ордени деп, аллай орденди бу да. Эм сыйлыгъа уа ма муну санайды Ильяс. Бу аскер къуллукъ этген заманда анда Целинада болдургъан жетишимлери ючюннге деп берилген биринчи кърал саугъа, грамота. Ильяс, алгъышлайма ма бу бийик даражалы саугъа бла. Сау бол. Ол жууаплылыкъны белгисиди деп мен алай къарайма. Бу саугъагъа уа къалай тёрелеген элле сени? Ну, биз окъугъанда университетде бизни военный кафедрабыз болуучу эди. Анда кесини специализациясы бар эди да, бизни факультет связьны юсюнден окъутхан эди да. Университетни бошагъандан сора медкомиссияны ётген эркек уруула бютеу бары да аскерге алыннган элле бары да. Аладан бири мен да болгъанма. 73-чю жылда Туркмениягъа тюшгенбиз, Небитдаг шахарда. Бечелланы Борисни жашы Ильясны мен 60 жылдан артыкъ таныйма. Кесибиз бир классда 10 жыл Яникойда школда окъугъанбыз, орта школда. Бек уллу, кёп сабийли юйюр. Кеси да жашладан тамата, къарындашларына, эгечлерине окъууда, ишде, жашауда юлгю болгъан. Андан сора мен Саратовгъа кетгенме, Саратовда юридический институтда, Ильяс мында университетде окъугъанды. 74-й годда сора мени насыбыма бизни полкубузну юсюнде батальон жыйылады. Кёп частьдан адамы, солдатла, техника, башха. Сора головное биз болабыз. Бизни таматабыз болады, командир батальона Целинный. Сора начальник связи Целинного батальона этелле. Сора бир энди хазыр болгъан заманда болады дегенде, эки ыйыкъгъа срочно дивизиягъа барып, и военный дознаватель да болургъа керексе, сора анда предварительный материалла къараргъа, авария болса, не болса дейди да, дивизияда, юридический управленияда аллай бир окъуучукъла, курсчукъла этебиз, краткосрочный. Ишни тындырыргъа кюрешгенбиз. По итогам представление этелле министр оборонагъа. Ол къагъытха къол салгъан а заместитель командующего Среднеазиатского военного округа Хаким Диппуев эди, жаннетли болсун. Ол къол салып ийген къагъытланы. Ну, 23 жылда министр обороны СССР-дан быллай грамота алса, ол уллу сыйгъа санайма да мен. Бютюн да Совет Союзу заманында. Совет Союзу заманында. Аскер къуллукъну да бардырдынг, кесибизге къайтхандан сора окъугъамы болдунг, огъесе ишгеми? Окъуугъа, энди аспирантурагъа кирейим деп, аллай неме бла, умутларым бла, аллай жумушла бла айналып башлагъанлай, атабызгъа сёлешелле райком партияны Чегемден. Былай-былай, биринчи секретарь Къууанч Адамович Жаппуев чакъырады, дейле. Мени партийный къагъытларым келеди немеге, райком партиягъа. Сора былай-былай, решение обкома барды, анга кёре ЦК-да барды, о направлении молодых коммунистов в органы внутренних дел деп. Уголовно-исполнительный системагъа алай тюшюп къалама да. Единственный мен тилеген Къууанч Адамовичге: ну, хорошо, алай болсун, только мен специалист тюйюлме, мени образованием быллайды. Мен сизден тилеген, очно окъугъа эсегиз, 52 жылдан, эле да окъуйбуз, семьябыз бла барып окъугъан да этип келебиз. Къайда окъугъан эдинг? Москвада. Москвада. Управлениени, бютеу республиканы таматасы болуп, 6 жыл ишлегенме. Ол курсчукъланы да ётюп, юридический, сора алай бла къуралып кетген, ол сени бютеу къалгъан жашауунгда ыз болуп къалгъанды да. Ойнасанг да, ол азы юриспруденции, анда ётгеним, кеси кесинг бла ишлеген этесе, кодекс бла ишлеген этесе, авария болуп, башха болуп, прокуроргъа, следовательгъа иги къагъытла этип бермесенг, айыпды. Юридический направление бар эди. И юристле болмагъанла бар эдиле, разный специальностьла, алагъа ботаникле дейле. Мен а ючюнчю ийгенле, бир жерге экеулен ийгенле. Мен а иймейсегиз, увольняться этеме дейме да. Ючюнчю Фатальников да бар. «Отправьте третьим, — говорит, — пускай вернётся, эки аллы да къайтыр», — деп алай айтхан эди. Сора кёп чырмаула этгенле, давлениясы бар, медкомиссияны ёталмайды деп. Андан сора реферат, секретный рефератны ийгенбиз деп, аны да иймегенлей, Мирзоев Азретге нарочно ийдиргеним. Къол салып, спецчастьда. Тюзлюк десенг, адамны тюзлюгю болмай къалды. Хау, экзаменге кирип, отвечать этерге мен барыргъа керегим. Тёрт-беш генерал, профессорле, академикле, сора болгъан халкъны бети агъарады, не болгъанды деп. Ол заманда кирип келеди, бир 2 метр болгъан бир генерал, Сурат Чарыудан да, ол а Брежневни киеую, Чурбанов. Сора эшигим жабылды, кёрейим деп, кеси кесиме алай айтханла. Сора билгенимча, строевой бла, башха бла подошёл. Сора вопросланы, «Я хочу поприсутствовать», — дейди да. Сора биринчи вопросну айтып башлайма да. «Эти вещи вы знаете?» — дейди да. Айтама полностью. Сора: «Вопросов нет. Поздравляем с зачислением вас в академию», — дейди да. Ёре къолун тутады. А энтда юч экзамен бар эди. Биринчи экзаменде ол а. «И переведите его в поток юристов. Что он будет там дурака валять?» — дейди. Экзаменнге чакъыргъан да жокъ, башха айтхан да жокъ. Мен кирдим, ол эки жаш къайтдыла, келдиле, ол бир жерге ючеуленип тюшген эдик да. Мен ол системаны ичинде, была бары да преступникле, башхала, аллай позициям болмагъанды. Изначально. Кесими алай настроить этмесем, мен ишлеяллыкъ да тюйюл эдим. Майский районда юч баппуш ючюн 3 жыл берелле. А Баксанский районда уа юч ийнекни урлап, анга уа жыл берелле. Ма аллай кёп казусла болалла. Ол себепден хар бирине персонально, конкретно къарамасанг, ишлеялгъан да этерик тюйюлсе. Примерин да айтайым да. Верховный Советде Маиров Конституционный судха кетеди да, машинасы бла бирге кетип къалады. Сора мени ары избирать этелле, аны орнуна на постоянной основе, машина жокъ. Мен а кесими жигуличигим бла жюрюп турама. Немеден да кетдим, МВД-дан да бери уже откомандирован. Сора бир кере Торчокова жашайыкъ да, аллыбызда заправка бар эди. Ингирде бензинчик къуюп къояйым деп, алайгъа баргъанлай, аллыма былай машинаны аллыма тохтайла, къарасам, юч менде воспитаннигим чыгъалла да. Мен: «Жашла, не жумушугъуз бар?» — дейме да. «Да бек уллу жумушубуз бар, былай-былай жыйылгъанбыз да. Сен жаяу жюрюгенча алай кёребиз, кесинги машинанг жюрюгеннге. Сизге бир машина алып келгенбиз», — дейле, бир БМВ машинаны. «Башхамы бу машина?» Огъай. «Нет, мы хотим сизге подарок этерге», — дейле да. Аланы ичлеринде бек хулиган бар эди, наркотикле кюрешген. «Да мен сени къаллай бир, неме, кюрешгенме сени», — дейди да. «Менден уста наладчик жокъду, всё равно, — говорит, — сиз мени адам этгенсиз, — говорит, — сау болугъуз аны ючюн». Сагъатда бизде бир 15 кооператив бар, биз бютеу жашла тутуп, школну подвалларында, ёнгелеринде бир движение бар эди, кооператив, ёнге деп. Ол бизде целый фабрика эди колонияда. Мен айтама сора, мен бир айны ичинде иги машина алмасам, сизни подарогугъузну алма дейме да. Сора келип Кармоковгъа былай-былай этгенле дейди. Сора чабышалла, неме да, Валерий Мухаммедович ол заман уже президент болгъан эди да. Сора немени чакъыралла, автобазаны таматасын чакъыралла. Барды, только жангы машина барды, гостевой дейди да. Сора Кармоков а: «Гостевой, вот, керек болса, къонакълагъа да бар ол машина», былай дейди да, берип къоялла ол машинаны. Вот, ол себепден просто примерге айтама, мен «ты» деп да айтмагъанма алагъа, «вы» деп. Неге айтасыз бизге «вы» деп? Ну, сиз адамгъа санап айтама мен сизни, говорю, былай, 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 былай. Окъугъан эдик, школ бар ичинде, ПТУ бар. Школда кесим барып, разовый урокла да берейим, былай, чтобы кёрюрча. Сиз мындан заманыгъыз... Бир зат аламыла? Заманыгъызны тас этмегиз. Терк барлыкъ заманыгъыз былай болса. Профтехучилище, 9-10 специальность бар эди, аланы осваивать этигиз. Пригодится в жизни, жашауугъузда деп. Вот. Сёз ючюн, Москвада прописывать этмей эдиле. Сора анасы, Макеев деп бир тутмакъны анасы жазады, былай, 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 былай. Мен Кесимми, эрим ёлген, манга прописывать этерик тюйюлсе, къайда жашарыкъма мен, дейле жашын. Кеси а токарь, уста жаш. Сора мен жазмагъан жер къалмайды. Ол заманда мен просто начальник отряда, ниже нету, участковыйча, примерно, ма алай. 100 тутмакъ, вот аланы таматалары. Жаза келеме, сора манга МВД-дан жазалла, горкомну таматасына, московскийге жазалла, дейди. Да кимди ол аллай, бирге-бир жаза. Я такой же коммунист, как и он, говорю. Поэтому и написал, дейме да. Сора андан в виде исключения разрешить Макееву прописку у матери деп аллай къагъыт келеди. Аны журналда «Воспитание и правопорядок» берди. Аны как выписка этелле. Къыйын жер болгъанлыкъгъа, былай творческий, заманымы да аямай эдим, башханы да, правда, юйдегинги азыракъ кёре эдинг, но тем не менее ишим барды эди. Школдан да кесин бек эсли жюрютгенди. Бек айтханында, ишинде андан да иги, андан да былай тынгылы ишлеген адамны мен жашагъан дунияда кърал ишчини кёрмегенме, тюбемегенме. Бир юлгю айтайым, МВД-да оюутууну начальнигини экинчиси болуп ишлеген эди. Ол заманда советскийде, колонияда тутмакъла бунт этген эдиле. Бунт этгенде Москвадан оперативная дивизия внутренних войск деп, самолётла бла Минводлагъа келтирип, ол 4 сутканы низам орнатхан эдиле колонияда. Андан сора уа Ильяс айтхан да этмегенле анга, не этейик, кимни салайыкъ таматагъа, анда бу ишни къурарча дегенде, Ильяс кеси, эркин этсегиз, мен барайым деп, кеси чыкъгъанды ары. Ол алгъа кёпле ышанмай эдиле. Хабар болдуруп. Хабары, хау, анда низам орнатырмы, ол адамланы биле болурму деп, чёгъежли болгъан эдиле. Алай бир ыйыкъдан сора анда игиге айланды иш. Ол тутмакъла жырла жырлап, строй бла жюрюп, анга киши ийнанмай эди. Бир айдан, эки айдан сора уа бир да аламат. Жарым жылдан сора уа ол колония жалан республикада угъай, бютеу Совет Союзда да биринчи жерлеге чыкъгъан эди. Аны бек фахмулу адам болмаса, аллай жетишимлеге жетерча бек къыйынды. Кърал иш конкретный ишди. Халкъ айырып, сени халкъны депутатыса, сен келечисе деп алай неме болса, ол башха. Бу партийный списокда, может быть, прогрессивный болур, башха болур, но конкретно кесинги округунг болса, кёп адам бу затын да этгенди, бу затын да этген, бу затын да этген деп да, ол заманда округ эди, Яникой, Каменка, Звёздный, ма юч неме Верховный Советге, сора первый созывда алай эди. Газ ётдюрейик да, ол заманда Мухтаргъа айтама, Алтуев Мухтар, снабженияны таматасы эди. Бир зат бла болушайыкъ элибизге, былай-былай дейме, а Мухтар жерни тюбюнден чыгъарыр любой затны, не зат керекди, трубала керекди. Трубаланы чачып къоймагъыз, былай бир этелле, алай болмагъанлай, по справедливому, бир комиссионно, былай неме, как фонддан бергенча этигиз деп. Ол заманда нам ничего не составляло школгъа бир автобусну саугъа этгенча, хау. Биз алайлай да алмагъанбыз, бир акъча да тёлегенбиз. Но ол а, къалай айталла, военный базаладан бир туралла, къуру айналгъан да этмегенлей. Аллай базаладан алып, бир Яникой школда кёрген эсегиз, зелёный, былай военный защитный автобусла. Вот. Аны просто так символически, или газель, или там аппаратура башха. Ол эл бла, ол округда жашагъан этесе сен. Келип болушлукъгъа башханы, обращение дальше. Кёп бюрократия болуп, эшитмейле, сангыраула, сокъурла деп келгенлеге, алагъа да айтып, бир аз, вот, уллу эсе, гитче эсе, бек уллу тамата эсе, бир аз внушение башха бла, чтобы в гармонии жашарча. Экибиз да Къабарты-Малкъар университетин бошагъанбыз. Мен бир-эки жыл алгъа бошагъанма андан. Андан бери Ильясны таныйма. Бегирек да бу парламентде ол да ишлегенди, мен да ишлегенме. Ол Къабарты-Малкъарны Верховный Советини депутаты да болгъан, зашлай. Энди Ильясча зашларыбыз Къабарты-Малкъарда кёп жокъдула. республикагъа да, Россейге да къыйын салгъанла. Бек уллу къыйыны барды, бек эсли, бек акъыллы зашларыбыздан бириди. Бютеу республика аны бек уста таныйды. Бек уллу да, иги да къуллукълада ишлей келген заш. Ильяс министерстводан парламентге кетген заманда, мен министерствону ишчилери бла тюбеген заманда, энди ол бийик ишге кетгенине къууаннганла да бар элле. Алай ол бизни министрибиз болуп туруп, бизден кетип къалгъанда, аллай огъурлу адам, аллай тынч адам, аллай акъыллы адам деп бек зарсыгъан министерствону ишчилерин кёргенме кёзюм бла. Парламентде уа палатаны таматасы болуп, 4 джылгъа джууукъ ишлегенди. Сора парламент болгъандан сора, эки палатаны бирге къошуп, бир парламент болгъандан сора Ильяс парламентни биринчи председатели болгъанды. Биринчи ишни башлагъаны ол тынч тюйюлдю. Аны себепли Ильясны бек уллу къыйыны барды бу парламентаризм заны бла, Къабарты-Малкъарда законла чыгъаргъан заны бла. Бизни Къабарты-Малкъар ол законла бла бюгюн да зашап турабыз. Талантливый человек талантлив во всём. Вот это касается Ильяса. Я не знаю такого второго человека из нашей системы, который бы стал депутатом, был председателем парламента, был министром, был представителем Кабардино-Балкарии в Верховном Совете Российской Федерации. Вот. И за вклад в оказание помощи системе был награждён именным оружием от нашего управления, от Министерства юстиции. Как друга, как товарища, как соратника могу охарактеризовать только с положительной стороны. Это надёжный очень человек, который рядом и в трудное время, и когда тебе хорошо, тоже рядом. Вот я хотел бы отметить, что вот 15 числа был турнир памяти Абидова Ахмеда Сиражевича. Он пришёл, присутствовал на открытии, высказал свои пожелания юным спортсменам. Вот. Это тоже его характеризует как человека, как друга, который помнит людей, с которыми работал, которых даже сейчас с нами нет. Къуллукъда ишлей керексе, сен аланы хакълары бла жашайса, аланы налоглары бла жашайса. Аны ответственно болургъа керексе, хар адам. Сиз аны эсигизде тута эдигиз ол заманда. Ха. Нек дегенде, сиз юйреннген эдигиз. Мен бюгюн да айтама. Бюгюн бармыды ол бюгюн? Бюгюн иги болургъа керек эди, но башха тюрлю сагъатда идеология башха болгъан, ценность башха болгъанды. Къагъыт бла ахча болуп къалгъанды. Заюков да. Атам бла бирге барып, пичен чалып, манга да стажчыкъ юйюнге керек болду деп, 10 процентге ишлей эдик да. Карданов келип, «Берите 20» десе, биз алайла берген сунуп эдик да сагъатда. Сагъатда джукъ да керек тюйюл, бар да чал алайла. Ма бизни ууазабыз болгъан агъач басып, ха. Жер дейбиз, башха дейбиз. Ол заманда бергейле алай, тыркъычыкъны алай, аны чалырча. Бюгюн а бар, бир бизнес-планчыкъ эт да, бардыла инвестиционный немеле, бар. Кърал да себепли кетеди да. Ала да, башла, аздан башла, сразу бир кюннге келип санга миллионла заводла, уже киши ачарыкъ тюйюл заводланы. Мен алайда атамы, анамы къатында бир дачача бир затла бла кюреше турама да. Былай къарасанг, келдинг, 4 сагъаты, хар кюнюм 4 сагъат ишлейме, бир зат этмей къалмайма. Жюрегим элдеди. Мен элде ёсгенме, тёрт жаш бла тёрт къыз болгъанбыз. Анабызны, атабызны, атабыз жаннетли болсун. Къалай ёсдюрдюнг дейбиз да бир-бирледе. Анабыз да былай айтады. Да, бу затха сен къарасанг, бу затха сен къарасанг, кими суу келтирсе, кими отун жарса, кими, огород вообще бёлюннген эди жашланы орталарында. Къазгъан да этип, башха да этип. Нек болады манга къыйын деп алай айтып къоюучу эди анабыз. Ма сагъатда уллу туудукъчугъубуз каникулгъа чыкъгъан. Ол а лагерьге барлыкъмыса, энди, угъай, деда бла элде турлукъма, анда кюреширикме, анда болушурукъма деп. Кёрсюнле, терекден не алгъанынгы да, жерден не алгъанынгы да кёрсюнле. Къыйын салыннганын. Хау. Эм ала битдирсинле да, андан сора кёрлюле не болгъанын. Алай болмаса, это теоретический болуп къалады. Аллах айтып, мында не сёлешеди деселе, андагъы ол дачаны уа, кимге къалса да, только с правом наследования боллукъду, без права продажи. Мен къыйынымы сатарча этерик тюйюлме. Мында как хотите, деген, алай айтама. Анда уа кёр, потому что алайда атабызны, анабызны юйюню джанында, алайда къарындашыбыз джанында, эки къарындашым. Эл ичинде, адетин да кёред, башханы да, тилин да билед, тилин да билед. Алай сабийле бла башха ойнаб, ёнге да. Анабыз айтханлай, не кюрешесе, джашар джеринг джокъмуду деб, алай айтады да манга. Мен ол джокъду дейме, къояма. Совет Европагъа джюрюгенде, хар ыйыкъдан бир кетмей къалмай самолёт бла. Атасы да джарсыучу эди, анасы да джарсыучу эди. Ол самолёт бла сау барыб, сау къайтса, не керекди деб. Сабийле да туудукъла, наверное, Ильясны менден эсе кёб сюелле. Сабийлеге Ильясча ата болмаз. Туудукълары уа, вот, къарагъыз, юсте миниб туралла. Туудукълагъа да аталарындан иги болмай эсе, аман болмай, битеу барысын да бир кибик сюеди. Ишини юсюнде, аны айтханымда уа, немеди, ещё ол Валерий Мухамедович сау заманда былайда парламентге, неме, джаяу джюрюучю эди. И он, неме, ол а былай айтхан: «Почему ты без охраны пешком ходишь?» — дейди да, сора Ильяс былай-былай айтханды, говорит, Валерий Мухамедович деб келгенди. «Зато я спокойно сплю, я никого не боюсь, я никому плохое не делаю. Зачем мне охрана нужна?» — деб айтханма, дейди да. 10 джыл болады уже, джууукъ юлюш болгъанла, бек огъурлу адамлалла, бек кёб затха юретиб барады. Билими кёб. Москвада да бирге тургъанбыз. Ну, тюз атамчады. Тюз атамча къарайды, любой джумушха не айтдыраса. Бизни, мен да джашча болургъа кюрешеме. Бек джууукълалла, бек разыма. Бизни атабыз бизни бюгюннге дери ёсдюргенди, окъутханды. Хар затха да юретед, бюгюннге дери да юретед. Урушхан да этед. Мен кесими атам бла бек ёхтемленеме. Бек. Сизни да Аллах сыйласын. Бизни сабийлерибиз анга ушасала, биз бек къууанырыкъбыз. Анча ата, къарындаш, нёгер. Мен болалсам, андан сора манга бу джашауда зат керек тюлдю. Мени тилеригим, бизни атабыз бизни аллыбызда кёб заманланы къууандыра барсын. Джууукъда, ахлуда Ильясны барыбыз да бек сюебиз, энчи сюебиз. Мени атам 100-ге джете келген эгечинден туугъаннга, энди Ильясха, алай айтыучуду. Ильясны адам боллугъу сабийлигинден да билине эди, аны окъуулу, билимли боллугъу да билинип эди деп. Бюгюн ма барысы да къызлары, джашы, келинчиги, киеулери, туудукълары, бир да болмагъанча аллай бир юйюрдю Ильясны юйюрю, юйдегиси. Джумушубуз болса да, биз биринчи Ильясха келмейбиз, келин деп келинни аллына келебиз. Бир заманда былай бетин тюрлендирип, былай мутхуз кёрюп, кёз-къаш бермегенлей аллай болмагъанды. Аны ючюн болур, энчи сюебиз. Ильясны анасы Алима да энди былай нетгенде, келинине энчи эс бёлген, энчи эс бургъан, аллай бир къылыгъы барды. Не заманда да бизге айтханы да, мен ёлсем да, мен кетсем да, келиннге иги болугъуз деп, аллай бир сёзю барды. Аны себепли биз Ильясдан кем сюймейбиз аны юйдегисин. Андан тышында да ма бу юйде, бу джуртда джангы келинчик да барды. Энди аланы келинлери барды. Ол Атмырзаланы Рамазанны танымагъан киши джокъду бизни республикада. Аны къызы Танзиляды. Бет джарыкълы тиширыучукъ. Джангы келген заманда, бизге бери келген заманда эт зат ашагъаны джокъду. Къайын атасы энди Ильяс аны базаргъа элтип, ма быллай ариу этни алабыз, бегисин алып, ма муну ма былай фарш этебиз деп, эт ашаргъа юйретгенин окъуна да айтама. Андан сора энди аны сюйюп, аллай бир багъа берип ол келиннге, юйге келген келиннге. Ильясны социальное обеспечение министерствогъа министр этип салалла. Ол министерство анга дери къыяулу адамлагъа аллай пенсияла, пособияла тёлеген этилди. Республикада тюзюн санын аланы, ненча адам болгъаны белгили тюйюл эди. Ильяс аланы компьютерге салып, чынтты, керти болушургъа керек адамланы белгили этип, бек уллу иш этген. Андан сора бу къыяулулагъа, урушда къатышханлагъа, инвалидлеге Москвадан 600 АК машинаны республикагъа келтирген. Бек уллу джетишимге санайма мен аны. Ма Ильяс анда министр болгъан заманда ол министерствону ишине бир да жалоба зат келмеген. Ол да Ильясны кърал къуллукъчу болгъанына бек тынгылы белгиледен бириди дейме. Андан сора да дагъыда бу республиканы парламентинде таматасы болуп ишлеген заманда да ол бек тынгылы, бек былай билимли болуп, ол заманда парламент алгъан законла бек уллу бичим салама мен анга, бек тынгылы законлары бар эди. Не уа бек къыйын заманда таматалыкъ этген эди да, ол жерле бла зат, халкъланы орталарына бузукълукъ сукъмагъанлай, бек ма былай эсли кърал къуллукъчуча алай ишлеген. Сабийлигибизден а бирге ёсгенбиз, бек иги шуёхумду, юйюрюн да бек уста таныйма, юйдегиси да бек огъурлу адамды да, Аня, аны себепли жашауда Ильясча шуёху болгъан адам, ол насыплыгъа санаргъа керек кесин. 8 жылгъа зууукъ Совет Федерацияны члени болуп тургъанды. Совет Федерацияны члени, парламентни таматасы, министр, аллай къуллукълада ишлеп келген къуру бизни миллетде угъай, бютеу Къабарты-Малкъарда да бир къолунгда бармакъларынг бла санаргъа боллукъду. Таулулада уллу къазанда бишген эт чий болмайды дейди. Ол уллу юйюрде ёсгенди. Аллай зашны ёсдюрген атагъа, анагъа бек уллу ыспасды. Кесини бюгюнлюкде юйюрю, зашы да, сабийлери да, туудукълары да барды. Аслан ол бюгюн да ишлеп тура. Бизни Къабарты-Малкъарда парламентни общественный совети барды. Аны бюгюн да ол председателиди. Бюгюнлюкде мен абсолютно ышанама, Ильяс парламентни депутатлары бла бизни республикада адамланы ортасында бек тынгылы да, бек тап да, иги да ишни бардырырыгъына мени ишчеклигим зокъду. Алкъа къартлыкъ деген Ильясха зууукъ да келмегенди. Ильясны алкъа бу шёндю власть хайырын кёрюрге боллукъду. Тап иш берселе, ол кёп зашладан ишни, не ишни да иги бардырырыгъына мени ишчеклигим зокъду. По поводу высшей награды Кабардино-Балкарии я поздравляю его, естественно, с этой наградой. Желаю, чтобы это была не последняя его награда. Дай Бог ему здоровья и долгих лет жизни. 25 жыллыгъы болгъанда парламентни, кёп болмай. Ол заманда ол орденнге Ильяс тийишли болгъанды. Ол заманда да алгъышлагъанбыз. Энтда бир кере жюрегимден алгъышлайма. Мени оюмума кёре, Ильяс аллай бир къыйын салгъанды республиканы жашаууна, ишине. 20 жыл мындан алгъа берилирге керек эди анга орден. Ма бюгюн да биз барыбыз да къууанабыз Ильясны аллыбызда болгъанына, аллыбызда байракъ болсун, ёхтемленебиз, узакъ ёмюрлю болсун, юйюрю бла, юйдегиси бла къууана кёп жашасын дейбиз Ильясха. Бечелланы Ильяс билим алгъанда этениулю, ишде жигер, жамауат жашауда тири болгъанын аны биргесине окъугъанла, ишлегенле, жашагъанла да айтхандыла. Аны халаллыгъын, огъурлулугъун, адамлыгъын энчилеп да чертгендиле тенглери, шуёхлары, жууукъ ахлулары, къарындаш эгечлери, эллилери да. Ол хар этген ишин кёл салып тамамлагъанды. Кёл салмай да жарарыкъ болмаз эди, нек дегенде, аны иши адамланы жашаулары, юйюрлери, аланы тамблагъы кюнлери бла байламлы болгъаны себепли. Ол а уллу жууаплылыкъды да. Аны себепли кърал къуллукълада ол терен ойламай, бир оюмда да тохтамагъанды. Мамырлыкъ, тенглик, шуёхлукъ, жамауатда айнулу жашау баш лишанла болгъандыла Ильясха. Ала кърал тутхан жолла болгъаны себепли уа, Ильяс кёп тюрлю бийик даражалы кърал саугъалагъа да тийишли болгъанды. Кърал къуллукълада ишлей келип, бюгюнлюкде ол сабийле бла жаш тёлюню жашаугъа юйретиуге кёл салып кюрешеди. Жашауда кеслерине тийишли жер табарча, кеслерине жашау онгла къурарча. Хар ким да бюгюннгю онгла бла, амалла бла хайырланып, бусагъатда мардалагъа кёре хазырларгъа керекди кесин, жетишимли, тийишли жашау этерге да, дейди Ильяс. Кърал саугъанг бла байламлы тюбегенибизде, мындан арысында да кърал саугъала да, жашауда къууанч хапарла да, ала саугъалалла, ала кёп болсунла. Сау бол, сау бол.